Kurang ilmu badannya. Ana contohnya nambi. Khamsi mala, khamsi ngani. Indo midak kibakai kimak kurang ilmu badannya. Betapa kado ilmu onte air kado, bekasih kado laman ga. Mak mingan do ilmu cuma ditambah 5 datuk. Tak apa-apa lah. Adek, manis nihan senyum. Pelak-pelak may labang ko. May ilaw. Kana hingga mo na bakalak baso. Wow, kana nihan ladek ko. Sudah ilmu nji je. Mak mingan ki mak titi mo nak cat. Apa do adek sinano? Cak ngucaknya goh bakalak baso. Ajo aku telah jelas hingga aku duga Stephen William. Oi, waalaikumsalam. Koko Rida, koko. Iku si luah tu, pernyak sekoro. Kebaca, enjok itu ngelihan ngeliat-gelagat. Lain tu, nyak jami dijal tu, selain haga silaturahmi, nyak jawab haga ku hawak tu. Matilah tu kok, hagan tu. Ada ko semua. Semakung ni kuku keni, nya agak nyerita serni tentang ilmu njide. Payah mong nyepo ilmu njide. Ilmu njide limited edition. Kahuyun ko to, limited ama pagang kabuhungan niya. Tok galah mo to. Nah, benar pa ka mong? Kurikol lah ko. Argulay. Nyak lagi ngurasa mo. Kanto ko ga pandai. Ilmu tentang limited edition je. Ni ko panitong ko. Napandai na to. Pahani nya. Kutong ko mapandai. Siwat sekela di atasnya dia kanto. Kaban ko kan isine to. Iyo mong. Kaban ko upacara isine. Natulong na tungko na mo. Matekas-tekas yapoy. Naidos dapat musuh napoy mo. Kimasapa, ajo datuk mo de. Ampai dan mawat pengliyaon, di makam de. Cerita tumbay sa mo. Pasnihan kebelalisan wat sagawa. Kanilabong, apoy sa hagar pindaon mong. Kita mindas banit yan. Sapa sudah cok mindan. Angka datuk mo dia dah. Sudah cok mindaon. Apoy sinana. Allah dah tu kekuatan nana. Ada kok kekuatan apa ada? Isi tetuk badannya. Jangan meninggal lagi. Nah, sabak pa kamong. Inji dia kan belum selesai. Buat mana ilmu sebagai. Kidang pakai usaha tumbai. Bela je mamilawo. Mintuai balak. Bagaimana? Babuhungan tian kimat mansa. Midok kibah kimak datuk mo je damong. Tego ke pantai. Ulih semong. Anak dan makai dalam ke darai midok reti. Nyak misol. Bobak ulih komong. Sina ilmu pakai usaha. Jadi sipan ni usaha ilmu. Haga tangan panas, tahan ngison, tahan angin. Jadi niku tinggal milih sipa si ilmu sina seger pakai niku. Benar niku keni. Maido sudah cok nahan ilmu na datuk mo je. Ketahan unin, niku gepandai. Ajo datuk mo sa. Jadi sisipa dah ilmu segedawa niku na. Api kisi haga pakai usaha ko do. Isi unin to, niku kana kehebatan eh.